Ya, Anda mau mendengar suara-suara aneh ya, dari segala macam jenis hewan, kaki dua maupun kaki empat. Kita mulai dari kucing. Ya, Anda sudah pernah mendengar suara kucing? Inilah dia kucingnya. Sudah. Ya, ini lagi suara burung. Kalau suara anjing, kalau suara anak anjing, itu anjing dia marah tuh. Kalau anak ayam, ayam betina, kalau rusa, kalau babi, kalau itu gitu. Kalau tokek, anak ayam. Kalau anak kambing, kalau kuda itu bagaimana? Saya kira seperti itu. Oke. Ya, tutu salingan. Marawan kucing.